Hi, I'm Mary Grace. I'm Katie. I'm Winner. And we're from Renee Johnson's dance studio. We're doing the dance Arbakken, and we'd like to shout out Miss Gretchen, Miss Renee, Miss Maggie, Courtney Barclay for choreographing the dance, and our diamond friends. Owen E. Renin. Í bláum draumi hún unir ein með ærslum leikur á strengi og flúðir og glettin skvettir á gráan stein. Og lygnu er hægt á ferð með hæverskum þokka áin niðar sí endur fætt og undra verð. Fremur þá list sem fegurst er úr fornum eldi er hljómbotn gerður ég heyri óminn.